Tamo nwng tei call rok khailiya da? Hai khe tamo tini buda ang nini call no naisingmang naisingmang thwi pasinani. Ang gosio tei saimano, nwng onek no busy tei nini onek no kam tongo, nwng nini ma phani kok bo onek kaham khe no khwnaui tongo. Phiya ba jephru nwng nini kam rok khlai baiwi, jephru nwng kisisani bagwi phano 1 ghonta, hai khe ba 1-2 minute ni bagwi phano free wngo, a jorao ano ekbar no call khlai di. Ang nini khorang khwnanani onek no muchung sukha. Jodi se amswk phano khlai maya hwnkha hinkhe text kaisa phano khlai rwdi. Phiya ba nai de, amtwi hairok khe nwng tongmani yagulo aste aste khe de nwng bai ang hakchalo thangwi paino. Nwng muitu tong kho bwswk dwkha chwng khoroknwi onek kaham khe no kokma saya rok. Ang tini swk jora tei nini thani o nini jorani slai tei kunu phano sanya kho, tei kunu phano sana bo muchungya kho. Nwng kwbangma kam no khaina tongo tei nini onek no responsibility tongo, phiya ba nwng ang bai kok sanani hwnkha hinkhe nini thani o kisisa phano jora rok kwrwi. Abo se nwng ano sao, tongnai nwng ang bai thwiya sak tei rwnai nwng ano logi langma tong sak hwnwi. Khwnadi, ani kunu problem kwrwi nini family tei nini kam rok bai, phiya ba jephru nini kam rok khlai baio, aphuru nwng swrapsani bagwi phano le ano aram se khe call khai man ble, khlai da man na maya? Ang bai hor kuchuk kuchuk kok sanai, abo nwng si ble, ano hamjaknai, ano care khainai, ano hamjakmani meaning phunuknai, tei ano hamjakna phwrwngnai, abo nwng si. Ang ba kunu phano se saimanya hamjakma tamno hin, hamjakmani meaning tamo, abo ba joto nwng se ano phwrwngo. Ang gosio nwng ano onek no hamjago tei ano karwi nwng keboni bagwi phano uansukya. Phiya ba amo hai rok khai tongwi tamo lab tong ba? Nwng ang bai kok rok saya hwnkha khe, ano time rok se riya hwnkha khe. Khwnadi, jodi se ani kunu chaya tongkha hinkhe nwng ano sadi ba? Nini je nwng ano punishment rwna muchungmani, je saja nwng ano rwna muchungmani, ang chupchap kheno gosiwi nahanai. Jodi se amtwi khe mangno choliwi tongkha hinkhe nwngno sala, tei koidin soi tong sinai ang amtwi hai tongmung rokno. Tamo nwng ba ano kisa phano bujiyo, nwng bai ang kokma saya hwnkha hinkhe ani tongthokni dino phano se ani kha tongthokya wngo, ani kha ber ber wngwi tongo. Nwng logi tongkha hwnkhe ani mwkhangni mwnwimung kagya wngwi tongo tei ang salbrumno mwnwiwi mangno tongo tei ani dukho tei kosto jorao poito ani mwkhangni mwnwimung tongrwgwi tongo. Phiya ba tabuk hwnkhe nwng saida man, tabuk hwnkha hwnkhe ani mokolni mwktwirok kwlainani se bondo wngwi thangkha, ani mokolni mwktwi pha se phailiya. Tei ang bwswk le kapsinai ba, tei saboni bagwi le kapsinai amswk ang. Ang kunu se bujiwi manliya. Nwng onek kaham kheno saimano, nono karwi ani tei kebo kwrwi. Tamo nini bwskango ani feelings tei ani kunu value rok kwrwi da? Ta khasi de ani logi, tei amswk hai onek no kosto wng sukha ble, tei bwswk le soisinai ba ang. Ani joto nwng se, nwng abo onek kaham kheno saimano. Ani hamjakma bo sudu nwng simi se, amo bo nwng onek kaham kheno saimano. Phiya ba nwng ya da naidi, ani khano amswk tekto ta rwdi, jodi se nini kha-o kunu kok tongkha hwnkha hwnkhe ano khulugwi sawi rwdi. Tabuk ang ya da nwng saida man, ang nono jolinani jotono yakarwi rwkha. Please, teisa kiphilwi phaiphidi ani life-o. Wngkha bad rwsidi. Ang tabuk tei kunu sana muchungliya. Sana kok kwbangma no tongo, tophano call khaidi, nwng jodi se kok khwnanani muchungkha hinkhe ang nono kok kwbangma no sana tongo. Akon ano kok kubui kubui khe sala. Nwng ano agini hai khe teisa hamjak phinai da? Kisisani bagwi phano wngthung, nwng ano teisa jora rwnai da? Jodi se nwng ani je kunu kokno twi jolijagwi tongkha hinkhe ano kutugwi paidi. Phiya ba nwng teisa call khaiphinai da?